Байаҕантай нэһилиэгин олохтоохторун Улуу Кыайыыны уһансыбыт ытык-мааны кырдьаҕастарбытын Улуу Кыайыы 75 сыллаах юбилейынан Алгыс түөлбэ аатыттан эҕэрдэ эйэҕэһин этэбит, уруйдуубут, айхаллыыбыт! Кыайыы ийэ оҕо дьиэ кэргэн үөрүүтүн үксэппит, өрөгөйүн улаатыннарбыт төлөннөөх тыл, араас өҥүнэн оонньообут Кыайыы салюта чаҕылыйбыта 75 сыла буола оҕуста. Орто дойду толоҥхолоох олоҕун оҥкулун уурбут, хорсун-хоодуот санаалаах эбээлэрбит, эһээлэрбит, сэрии тыл ветераннарын уонна ол кэмнээҕи ыар сылларга улахан дьону кытта тэҥҥэ кыайыыны турууларсыр, сэрии кэмин оҕолорун үрдүк ааттарыгар сүгүрүйэн туран барҕа махтал тылларын аныыбыт. Саха саллаата ханна-ханна тиийбэтэҕэй? Столицабыт Улуу Москваны туруулаһарга кырыктаах Ленинград блокадатыгар. Сталинградтааҕы кыргыһыыга Украинаны, Белоруссияны, Прибалтиканы, Польшаны, Венгрияны, Румынияны Австрияны, Чехословакияны босхолооһуҥҥа, өстөөх арҕаҕын Берлини самнарыыга барытыгар саха хорсун саллааттара бааллара. Фроҥҥа Саха сириттэн алтыантан тахса тыһыынча киһи барбыттарыттан, сүүрбэттэн тахса тыһыынча киһи эргиллэн кэлбиттэрэ. Уоннааҕылар үйэ-саас тухары сэрии толоонугар хаалбыттара. Байаҕантай нэһилиэгиттэн 129 киһи ыҥырыллыбытыттан дойдуларыгар тыыннаах 56 киһи эргиллибитэ. Бүгүн биһиги түөлбэттэн сэриигэ хорсуннук хотуттук өстөөҕү самнарсыбыт буойуттарбыт ааттарын киэн тутта ааттыыбыт. Бурнашов Владимир Михайлович Васильев Федор Иванович, Вензель Афанасий Евсеевич, Вензель Николай Евсеевич. Федосов Илья Константинович, Давловский Гаврил Васильевич, Колезетников Иннокентий Алексеевич. Кривошапкин Ануфрий Ильич, Кривошапкин Николай Ильич, Кривошапкин Петр Ильич. Здравствуй, мама. Сут туран сылларыгар тыылга дойдуларыгар хаалбыт дьон үксэ дьахталлар, оҕолор Улуу Кыайыыны уһансыбыттара. Барыны барытын кыайыы туһугар диэн өйдүүн-сүрэхтиин муҥура суох бэриниилээхтик бары күүстэрин-уохтарын ууран тылга үлэлээбит күндүн дьоммут сырдык аттарыгар диэн ытыктабылынан сүгүрүйэн туран аахтан-санаан аһабыт. Атласов Гаврил Афанасьевич, Вензель Иван Евсеевич, Готовцев Никита Васильевич, Готовцева Надежда Иннокентьевна, Андросова Елена Константиновна, Готовцев Иван Павлович. Егорова Анна Никифоровна, Егорова Мария Никифоровна, Заблоцкая Ефросинья Афанасьевна, Голодесникова Мария Ивановна, Голодесникова Евдокия Константиновна. Левашапкина Дарья Романовна, Мигалкин Федот Гаврильевич, Сафронова Акулина Васильевна, Сафронов Петр Константинович, Гордианов Иннокентий Иванович. Ушницкая Прасковья Тимофеевна, Халдеева Варвара Васильевна. Махталбытын этиэхпитин баҕарабыт, билигин да биһи кэккэбитигэр үлэлии-хамсыы сылдьар, сүбэ-ама биэрэр ытык дьоммутугар Готовцева Екатерина Семеновнаҕа, Готовцев Семен Федоровичка, Новгородов Николай Николаевичка. Бүгүҥҥү эйэлээх, дьоллоох олох. Үөрүү-көтүү аргыстаах оҕо саас бу барда. Биһи ийэлэрбит, аҕаларбыт, эбээлэрбит, эһээлэрбит үтүө бэлэхтэрэ. Умнуллубатын Аҕа дойду улуу сэриитэ. Кыайыыны уһансыбыттар хорсун быһыылара. Үүнэр көлүөнэлэргэ, эдэр ыччаттарга холобур буола туруохтун. Өйгө-санааҕа сылдьахтар. Айхал Улуу Кыайыы күнүнэн! Мой прадедушка Готовцев Иван Павлович, заслуженный учитель Якутской ССР, РСФСР, заслуженный работник культуры Якутской ССР, кавалер Ордена Трудового Красного Знамени, основатель Тандинского музея. Моя прабабушка Андросова Елена Константиновна, вдова ветерана Великой Отечественной войны, ветеран тыла и труда, отличник культуры Республики Саха-Якутия, почетный гражданин Байгандайского наследа, Усть-Алданского улуса, почетный старейшина Республики Саха-Якутия. Войны я не видела, но знаю, как трудно народу пришлось. И голод, и холод, и ужас все им испытать довелось. Пусть мирно живут на планете, пусть, пусть дети не знают войны, пусть яркое солнышко светит, мы дружно семьей быть должны. Мой прадедушка Васильев Федор Иванович, ветеран Великой Отечественной войны, тыла и труда, заслуженный учитель Якутской ССР, почетный гражданин Бангандайского Иеринского снегов, Усандатского улуса. И праздник. День Победы отмечает вся страна. Одевают наши деды боевые ордена. Их с утра зовет дорога на торжественный парад. И задумчиво с порога вслед им бабушки глядят. Ученик первого класса, школа номер 6, город Якутск, Давид Готовцев, Белозеров, День Победы. Маски праздник, День Победы. Отмечает вся страна, надевает наши деды боевые ордена. Их с утра зовет дорога на торжественный парад, и задумчиво с порога вслед им бабушки глядят. Улуу Кыайыы 75 сылынан биһи дьиэ кэргэн аатыттан эҕэрдэ! Мин аатым Готосова Адалина, улахан бөлөх иитиллээччитэбин, эһэкээн суруга, эһэкээн суруга сытаахтыыр остуолга элэйэн, саһаран, санатан сэриҥиир, уот куулдьа быыһыгар дойдутун ахтара, хас биирдии тылларга иһиллэр курдуга. Эһэкээн, өстөөҕү кыайаҥҥын, эргиллиэм диэбиккин дьонноргор эйэлээх олохпут туһугар эппиккин этэргэ санааҕын этэркээн бэйэлээх мөссүөнүн өлбөх да дьыллар аасталлар кэпсиэҕэ куруутун мэлдьитин кыракый хаартыскаҕа мөссүөнүн турабын билигин сөҕөбүн төбөбүн төҥкүтэн хоҥкутан хайдахтаах сыллары ааспыккын хапсыһан киирсэн кыайбыккын Үтүө күнүнэн күндү биир дойдулаахтарбыт, Тандабыт нэһилиэгин олохтоохторо Улуу Кыайыы 75 сылынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит уонна аҕам Гаврил Алексеевич «Кыайыы хотойдоро» диэн хоһоонуттан быһа тардыыны этиэм этэ. Советскай Союз Геройа Владимир Денисович Лонгинов ытык кэриэһигэр Орто дойду ньууругар кырдьык уонна сымыйа холоругу ытыйа күрсэ-харса оонньууллар, илин саҕах диэкиттэн үрүҥ күммүт тэмтэйэн, эйэ туһун илгэлээн күөрэйбитэ мичийэн, арҕаа халлаан аннынан хара былыт халыйан, үлүгэри ыаһырдан устан кээлтэ барыйан. Онно кырдьык иннигэр булгуруйбат сүрэхтэр бүтүн норуот туһугар тыыны толук уураллар. Кинилэри кыайбаттар, өлүү-сүтүү, умнуллуу, үйэлэргэ хаалаллар сүдү, модун хотойдуу. Үтүө күнүнэн биир дойдулаахтарым, күндү байаҕантайдар, Алгыс түөлбэ аатыттан Улуу Кыайыы 75 сылынан итии-истиҥ эҕэрдэ буолуохтун уонна ырыабын эһиэхэ эҕэрдэ оҥорон ыытабын. Күн-дьыл астаҕын аайы көҕүрэн бүтэн иһэр, күндү ветераннарбыт күүстэрэ эстэн эрэр. Ветераннар, ветераннар, өссө тулуйа түһүҥ, өссө олоро түһүҥ орто дойдуга. Уоттаах кырыктаах сэрии тыыннаах туоһулара эһиги. Өлөр өлүүнү кыайан, өстөҕүн сынньан, алҕаска тыыннаах хаалбыт, алаһа дьиэни булбут. Ветераннар, ветераннар, өссө тулуйа түһүҥ, өссө олоро түһүҥ орто дойдуга. Уоттаах кырыктаах сэрии тыыннаах туоһулара эһиги. Убаастыыр биир дойдулаахтарым, эһигини барыгытын үс үрэхпиттэн Улуу Кыайыы буолбута 75 сылынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиирбин көҥүллээн. Аҕа дойду дойду сэриитигэр дойду үрдүнэн киһи барыта кыттыбыта. Дойдуну көмүскээҥэ оҕолордуун, дьахтардыын, кырдьаҕастардыын бары биир санаанан кыттыбыта кыттыбыттара кыайыы туһугар диэн. Иэдээннээх сэрии биһиги оҕо сааспыт үрдүнэн ааспыта. Ити сэрии түмүгэр төһөлөөх элбэх оҕо үөрэҕэ суох хаалбыта, төһөлөөх олох ыарахаттарыттан, тоҥуттан-хатыыттан кылгас үйэлэммитэ инники кэскилэ сарбыллыыта буолуой. Биһиги көлүөнэ оҕолоро эппитинэн-хааммытынан билбит буолан, хаһан да маннык ыарахан олох кэлбэтигэр баҕарабыт. Өстөөҕү утары охсуһар Сэрии сылларыгар сэбиэскэй дьон Коммунистическай партия Улуу маршал Иосиф Виссарионович Сталин салалтатынан бары норуоттар биир сомоҕо модун күүс буолан Ийэ дойдуларын көҥүлүн, дьонун туһугар охсуһуулара үүнэр көлүөнэлэргэ, эдэр ыччаттарга холобур буола туруохтун, өйгө-санааҕа сылдьыахтын. У мартеновских печей не смыкала наша Кыайыы Родина 75 сылынан очей. Майаҕантай нэһилиэгин олохтоохторун, Битву букуларыгытын трудную вели, итиитик этот день мы истиҥник приближали, как эҕэрдэлиибин. могли. Этот Букулары день доруобай буолун, үлэҕитигэр, үөрэххитигэр ситиһиилээх буолун, түмсүүлээх буолун. Уонна инники өттүгэр үлэҕитигэр өссө даҕаны кыһанан үлэлээн бары Сталин үрүҥ күн сырдыга, үгүс күүс мөлүйүөн таптала, үүнүбүт сайдыбыт былаҕа, үйэбит киһиттийбэт киэргэлэ. Сталин бүгүн күн Ленин. Ыҥырар охсуха хаайа, Байтар баттаҕы самнаран, Большевик партия сирдьитэ. Сталин аан дойду үрдүнэн Океан уотун аймаана, Дьол-соргу охсуһар, Дьон аймах кыайыытын эрэлэ. Сталин кэнэҕэс даҕаны килбиэннээх кынататтаны устубут сүүс сыллар күннэрин от кыһыл сулусу сырдаттым. Киирэн курсин норуода тапталла бараҕай уолгунан киирэр севескай сирием Табаарыскын Сталин аатынан Туругурдун Улуу Кыайыы күнэ! Бу туох массыынатай? Хас Бу сылга былыргы кэлбит? газ 67 Б диэн массыына. Сэриигэ сылдьыбыт манта копуота курдук көнө. Ол гынан таха барыта манна ыксапта. Сэриигэ сылдьыбатах да. Бу Молотов аатынан Хобуот оҥорбут наада быһыйда. Эптэ. Дьэ, массыынаҕа олорон били хатааһылыы, параахтыы бардыбыт дьэ. Иннокентий Софронов тылларыгар бастакы массыына. Кэлбитэ бастакы массыына, кээлтэрэ бастакы суоппардар, бастакы хоодуот болотуорка, сэмнэҕэ сатаахтыыр бу манна. Хаптаһын кабина ордубут, атына букатын мэлийбит, бүтэһик миэстэтин булбуттуу бу бөххө соҕотох чуҥкуйар. Полутуорка көлө барахсан бастакы кыайыылаах массыына, хаптаһын чөмчөкөҥ сорҕото сиэллээхпит анныгар оҥойор. Сэриигэ көрсүбүт эрэйгин таһаҕас бөҕөтүн таһаахтаан, кыайыыны ындыбыт үөрүүгүн билбэттэр билиҥҥи ыччаттар. Эн курдук тыһыынча массыына Ладога күөл мууһун туораары тимирэн сыталлар билигин дьоруойдуу охтубут саллааттыы. Биһиэхэ Тандабыт үрэҕэр ол кыайыы биир тимир буойуна бүтэһик күүһүнэн өсөһөн сиэллээхпит анныгар сытара.